võib tutvustada küll praegu, jah. Ja sina oled Anna-Kaia 4. klassi. Ja sina oled? Mina olen Iva ja lähen 1. klassi. 1. klassi. Mina olen Heidi Liise, ma olen 2. klassi. Meil on 1., 2. ja 3. Mina olen Elisabeth ja ma lähen 3. klassi. Mina olen Liisa ja ma lähen 3. klassi. Kas sul on 3. klassi lapsi rohkem kui midagi kõiki? Kõiki on selliseid klasse. Kerrab Robin temale. See on lasteaia. Mul on Rikki ja see on 2. Minu nimi on Rammo ja mina lähen lasteaiaklassi. Mina olen Roland ja lähen lasteaiaklassi. Olen Kaabel ja lähen 5. Lasteaias oli 5. klassi. Olen Kaabel ja lähen 4. klassi. Olen Antti ja lähen 2. klassi. Kes on veel 2. klassis? Tõstke käsi üles. Kas oli keegi teema? 1, 2, 3, 3, 4. Ma olen Rasmus ja lähen 2. klassi. Mina olen Mairo ja lähen 2. klassi. Ja jälle. Nüüd on päris palju 2. klassi. Mina olen Katriin ja lähen 1. klassi. Organiseerige niisuguseid tunde. Mul on väga tore näha, et nii palju on siia kogunenud. Ja kui hommikul teile rääkisin, et uurimuslik õpped, kõiki lapsi arendavad õpped, saab teha ka nii, et on erineva vanusega lapsed koos. Kõige tähtsam, et me õpetame lapsed mõtlema, probleeme lahendama. Ja see ei sõltu väga palju lapse vanusest, oluline, et me teeme seda. 1. klass oli kuni liitklass, me teame seda, osa arengu sees, osa taga. Hommikul ütlesin, et Johannes käis juba möödunud sajandi algul ütles, et ärge öelge seda ette lastele, mida nad saavad ise avastada. Aga õpetaja peab valmistama ette. Et mul on hästi hea meel teid täna näha. Meie eelmisest kohtumisest ei ole ka väga palju aega möödas, eks ole? Jah. Et kas on keegi teie hulgas, kes mäletab ja tahab öelda eelmisel tunnil tegemist, kui me kohtusime? Mis meie teema oli? Ja juurde, ärge kartke, kujutame ette, et mitte kedagi teist peale meie ei ole. Eks ole? Jah, äkki saab mikrofoni kanda. Iiva. Tahkete ainete kokkusegamist. Jaa, aga pidalt võib seda lisada ja täiendada veel midagi julgesti. Eraldasime. Jah, just. Et te siis segadite ja segadime siis koos millised tahked ained kokku. Kruus ja sool. Jah, ja siis võib kätt tõsta, siis saab inimene õige. Kruus ja kivi. Nii et oli siis kruus, ehk siis ka võib öelda kivikesed ja sool, segasite kokku ja te saite siis, mis me saime, mis me ütlesime selle kohta? Jah, see on segu ja hiljem, mis te tegite selle seguga? Eraldasime. Jah, Elisabeth ja Eeva ka väga õigesti julgesti ütles, et siis eraldasite jälle soola ja kruusa sellest segust. Ja kui sa segad värve kokku, kes on veel kokku seganud näiteks värve või veega lahjendad, mis siis toimub, mis siis muutub? Et julgesti räägime veel. Nii. Ärg muutub teistsuguseks. No näiteks ma kirjutan see üles ka, mul on 6. klassi täna tunni teema meil siis on siis värvisegude eraldamine ja värvisegud ja kuidas siis värvid segamisel muutusid. Et ehk sa ütled korra veel. Värvid muutuvad nagu teistsuguseks. Jah, on kõik tore, kui sa kirjutad. Jah, et värvid muutub teistsuguseks veel julgesti. Mis veel juhtub värvidega? Kes on värvidega teinud tööd? Millised värve on? Meil lähevad heledamaks. Läheb heledamaks, nii. No kes on veel vaše või vesi
neid asju kohe ärge võtke, et kui kõigil on laual need asjad olemas, siis vaatame koos üle, mis siin kandikutel teil on, eks ole. Ja siis räägin edasi. Nii, aga nüüd palun, võite tulla. Igast rühmast üks laps. Jah, järgmine kord saad sina. Siin on neid käimisi mitu korda. Kui ma näidata, siis nüüd on asjad teil laudade peal. Ma arvan, et osad on ka tuttavad, et esimesed asjad, mul enda ei olegi näiteks, ma arvan, et te oskate kohe üles tõsta, luup. Võtke luup, iga ühel on oma luup. Ja tuletame meelde, mis sellega teha sai. Vaadata. Jah, sai paremini vaadata, eks ole, et saad rohkem paremini uurida. Nii. Tundub, et on küll kosta. Nii hästi, kui oled luubi ära vaadanud, paned siis luup kõrvale. See oli meil tuttav. Nii. Siis te näete, et igal laual on salvrätid. Ja te näete, et teil on ka laual topsid, kandikus topsid ja seal on sees vesi, just. Seal on sees vesi ja see salvrätid on selleks, et kui juhtumisi vesi peaks maha minema, siis te saate kuivatada. Nii. Siis mida te veel näete kandikul, mis on tuttav ka teile kindlasti? Nii, vittpliiatsid, et mis värvid on, tõstame koos, näiteks võtame siis esimene punane. Nii, on punane värv, on sinine ja kollane, need 3 värvi igal laual. Ja siis on teil olemas veel tõstavad. Kodus vanemate kohviautomaat. Et mõni laps ei teagi, aga mõni teab, et siis siia pannakse mis asi sisse. Ja kohvikuru ja siis vesi käib siis läbi ja siis saab kohvi keeta, eks ole. Nii et tegelikult on see sama materjal nagu teie paberiribadegi. Kohviliitri materjal. Kui me siin enne rääkisime, et te olete varem värve seganud ja maalimistööd ka teinud, et siis meil täna on katsetamised vittpliiatsid, nagu te isegi näete, et meie ei võta siis ei vesi, ei košvärve, aga vittpliiatsid. Ja kõigepealt me siis proovime, et millised värvid teie olete kahekesi, et teie siis, ja siis on õpetaja, meil on Karin 3. hoopis. Jah. Nii. See pole tähtis, mis värvi sa võtad, see on nagu nii ju rühma töö. Nii võta filterpaber. Ja te näete, et teil on filterpaber. Vaata, kas ta on sul natukene niimoodi murtud. See on kindla mõtte eesmärgiga, pärast kohe siis räägin, aga teie võtte endale siis ette see osa praegu, mis ei ole murtud. Ja mina kasutan nüüd seda topsi karbikest või võtan sinna paremini välja, nagu lauana, nii nagu sina peaks ette võtma. Ja kui sa vaatad nüüd vett, siis ma enam-vähem, me räägime täna mõõtudest, kasutan siin ühe rühma oma, nagu sõrmedega räägime mõõtudest. Vett on teil topsis umbes sõrme jagu. Ja teie peaksite siis nüüd kas 2 või 3 sõrme panema siia oma filterpaberi ribale, mitte sellele murtud osale. Nii. Ja oma vittpliiatsiga tegema siis sinna täppi. Tähtis on, et see täpp või mis sa nüüd teed, siin on natukene vaja proovida, et kuulate mind hoolega ennem ära, et see täpp saaks kõrgemale kui teie topsis olev vesi. Nii et kui sa väga kindel ole, tõstke see tops välja korraks, mõõtke natuke silmaga sätiga, nii et see täpp, mille sa oma vittpliiatsiga teed, oleks kõrgemal kui vesi.
ja võite, ma näitan, ma võtsin sellepärast punased, paistaks hästi välja ja päris korraliku ilusa täpi teha. Nii, ma käin ja näitan ka. Mul on siis 2 selline kõrgused. Nii, ja teed oma värviga täpi. See ei ole nii täpselt, ei pea kartma, mitte midagi valesti ei lähe. Mitte midagi ei valesti, nii nagu eelmises tunnis ka rääksin, siin ei lähe midagi nii valesti, et sa peaksid muretsema, et äkki ei tule nüüd hästi. Ja kui ma rääkisin siis teile, et teemaks on siis värvisegud, siis enne kui me hakkame värviga segusid tegema, siis uurime neid värve. Nii. Ja tõepoolest, et me paneme selle paberi, siis paneksime ette ja vaatame, mis siis juhtub. Et mis siis juhtub. Ma näitan kõigepealt, kuidas see on mõeldud ja teil ei olegi muud ülesannet kui vaadata, mis juhtub. Ja siis vaatame, arutame koos, võime kaaslastega arutada ja vaata ja siis räägime kõik omavahel ka üle. Murdekohaga tegin, et teil oleks lihtsam panna selle pabeririba nii, et see värv siis ei läheks, see värviring ei läheks vette kohe, aga see paber, see filterpaber küll ulatub vette. Ja pesulõks on tegelikult selleks, see pole hädavajalik, aga et olla kinnitada. Võt selline ülesanne oleks siis alustuseks. Ja te panete kõik selle siis korraga. Nii, kas on nüüd ringid või täpid kõigil tehtud? Paneme siis kõik korraga ükste paberid. Rahulikult, et ega kui keegi läheb natuke varem või ja midagi sellest juhtub, lihtsalt siis me ei saa võtta päris üheaegselt seda tulemus. Ja kui nüüd pesulõpsud ka panid oma topsile külge, siis hoidke topsi kinni. Tops läheb muidu ümber. Keegi tahab öelda, mis ta ümber läheb. Ma ütlen väga palju teile ette alla, teate isegi. Tops võib minna ümber, miks siis? No, hoidke topsitast kinni ka, et igaks üks tasakaal kaoks. Ja nüüd jällegi meil muud, me lihtsalt ootame ja vaatame, mis toimub. Võite luubid kappi võtta, igaüks oma luubi, hoidke topsi ka kinni ja vaadake, mis toimub. Arutage ja pärast, mis toimub, mis muutub. Kas olete valmis rääkima, mis toimub, mis muutus? Palun. Nii, sulab. Vaat nüüd me küsimus kogu, mis juhtus värvitäpiga. Jah, et siis saabki kergelt värv sulab. Nii, küsin siit rühmast. Värv läheb laiali. Veel. Julgesti, palun. Paber muutus tumedamaks. Palun. Värv voolab. Palun. Värv läks kujunditeks. Värv läks kujunditeks. Oo, tõepoolest, siin on huvitavaid kujundeid tekkinud. Veel. Paber on märg. Paber on märg. Kas te märkate? Võtame nüüd, ma arvan, nüüd on veel paras aeg. Võtame nüüd kohe topsist tasu välja. Need filterpaberid paneme peale laual ette ja vaatame veel lähemalt.